Dia dhaoibh, tá fáilte roimh gach duine um thráthnóna. Tá an t-earrach buailte linn, lá deas Aoine atá ann agus tá fáilte romhaibh ar fad. Is mise Richie Conroy, scriptscríbhneoir agus ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil le Hugh Farrelly ón Irish Writers Guild as ucht cuireadh a thabhairt dúinn inniu chun scriptscríbhneoireacht as Gaeilge a phlé. Is dócha go mbeidh beimid ag caint ar feadh b'fhéidir 40 nóiméad nó mar sin agus ansin osclóimid má tá aon cheist ag aon duine is féidir ceisteanna a chur isteach sa chaint. Liom inniu tá áthas orm Siobhán Ní Ghadhra a chur in aithne oraibh. Seans mhaith go bhfuil Siobhán feicthe ag daoine. Is úinéir Danú Media agus léiritheoir. Chaith Siobhán na blianta ag obair le Telegael agus ar thograí a ghnóthaigh gradaim Emmys agus tá sí i bhfeighil ar Ros na Rún freisin agus táimid táimid an-bhuíoch de Siobhán agus in aice le Siobhán ansin tá Máire Ní Chonláin ó Eagarthóir Coimisiúnaithe TG4. D'oibrigh Tá Máire tar éis like, na blianta a chaitheamh ag obair le TG4 agus tá fios a ceirde aici agus anois tá tú i bhfeighil ar scéim Cine 4, an bhfuil an ceart agam faoi sin? Tá, Richie, in éindí le Dearbhla Ní Churraoin, tá beirt againn i gceist. Agus tá eolas iontach agatsa ar TG4 agus ar lucht féachana TG4 agus. Bhuel, tá mé ann le 20 bliain agus roimhe sin bhí mé ag obair san ar an taobh eile san earnáil neamhspleách, so yeah, tá an dá thaobh. Tá an dá thaobh agus ag caint ar taobhanna difriúla ansin tá Doireann Ní Churraighín againn. Is aisteoir, scríbhneoir, puipeadóir, is bean ilcheirdeach í Doireann agus anois tá sí ag obair le Fíbín Media mar bainisteoir le forbartha. An bhfuil an ceart agam faoi sin? Doireann. So beidh tusa in ann na deiseanna atá ann b'fhéidir a bheith ag scríobh don aos óg, rudaí mar sin a phlé linn freisin. Ach tosóidh mé leatsa, Siobhán. Ok. Bord. Ok, abair gur now is seanscríbhneoir mise ach abair go raibh mé ag tosnú amach agus tharla sé domsa nuair a bhí mé ag tosnú amach bhí suim agamsa a bheith ag scríobh do Ros na Rún. Ní dheachaigh mé sa dtreo sin ach dá mba rud é go raibh mé ag iarraidh a bheith i mo scríbhneoir do Ros na Rún, cad cad ba chóir dom a dhéanamh? Bhuel, bíonn muide i gcónaí ag iarraidh scríbhneoirí nua a thabhairt chun cinn. Is dóigh, bíonn muide ag léiriú 82 uair a chloig in aghaidh na bliana agus is mór an méid scripteanna é sin. Is rud faoi leith é a bheith ag scríobh ar shraith a ritheann go fadtéarmach mar sin, aon sraith. Déantar go leor scéimeanna traenála laistigh den bbc agus Channel 4 ar shraitheanna a ritheann ar feadh píosa fada ach, I Ros na Rún, tá, bíonn, tá méid áirithe scríbhneoirí a bhíonns ann ach bíonn muid i gcónaí ag iarraidh cur leis sin agus daoine nua a thabhairt ar aghaidh. So, an bealach is fearr ná teagmháil a dhéanamh linn. Déanann muid cineál shout-outs ó am go chéile ag cuartú scríbhneoirí agus an chéad chéim ná go bhfuil cineál doiciméad ann a chuirtear amach ag scríbhneoirí a dhéanann cur chuige scríbhneoireacht ar shraith, mar tá sé beagán éagsúil ó fadscannán nó fiú gearrscannán nó fiú sraith a sheasann ann féin, mar go bhfuil foireann mór scríbhneoirí agus eagarthóirí scripte ag obair as lámh a chéile agus go bhfuil sé tábhachtach go bhfuil chuile dhuine in ann scríobh taobh istigh de na parameters atá leagtha amach dóibh. So caithfidh tú do phíosa féin a scríobh ach caithfidh sé theacht isteach leis na píosaí atá dhá scríobh romhat agus i do dhiaidh. So, ritheann muide dianchúrsa ceardlann scríbhneoireachta le duine atá ag obair le Ros na Rún ón tús, seans, Ailbhe Nic Giolla Bhríde, scríbhneoir den scoth, agus cuireann sise cúrsa ar fáil thar cúpla deireadh seachtaine, áit a bhfaigheann daoine a bhfuil deis acu scríobh, a bhfuil suim acu scríobh le Ros na Rún, deis fáil amach níos mó faoin córas faoi leith a bhaineanns leis sin, ach sílim go dtugann an cúrsa sin bunchloch iontach go aon scríbhneoir ag scríobh teilifíse, mar siad na na nodannaí céanna agus na modhannaí oibre céanna a bhíonns i gceist, más maith leat. Ach i gcomhthéacs Ros na Rún ansin, caithfidh tú roinnt aithne a bheith a'd ar an gclár, roinnt aithne a bheith a'd ar na caractéirí agus tuiscint ar ar an ar an rud atáimid ag iarraidh a bhaint amach. Ach an chéad chéim ná dhul i dteagmháil linn. Mar a dúirt mé, amantaí déanann muid shout out ag cuartú daoine, amantaí ritheann muid an cúrsa mar go bhfuil daoine théis dhul i dteagmháil linn agus tá ár ndóthain daoine ann. Ach uair sa mbliain nó mar sin, déanann muid iarracht an cúrsa sin agus tugtar idir ochtar agus deichniúr duine. isteach chun an traenáil sin a dhéanamh ach tá roinnt míonna i gceist, tá an chéad rud ná an cúrsa, bíonn obair baile le déanamh, déanann Ailbhe eagarthóireacht air agus cineál dréachtanna éagsúla agus ina dhiaidh sin thabharfaí deis do dhuine radharc nó dhó a scríobh taobh istigh de script ag obair le scríbhneoir níos oilte agus so tá córas faoi leith i bhfeidhm ann. Agus tá difear idir scriptscríbhneoir agus, nó an bhfuil, agus daoine atá ag obair ar an scéal? Tá, so tá foireann, so an, yeah, so an foireann, an, an, an cur chuige atá againne, tá léiritheoir scéil a bhíonns ag teacht aníos leis na scéalta éagsúla de réir na blocanna. Agus ansin eisítear doiciméid a thuganns an cineál, déanann muid blocanna de 14 eipeasóid, so eisítear doiciméid áit a gcuirtear an scéal atá chun tarlú sna eipeanna sin agus ansin tugtar eip an duine nó uaireanta 2 eip i ndiaidh a chéile go scríbhneoir. So bíonn foireann scéil a bhíonn, bíonn story room ann mar a déarfá, bíonn seomra scéil ann, tagann roinnt daoine le chéile agus bíonn cuid acu sin ag scríobh scripteanna ach cuid acu ní dhéanann siad ach an taobh scéil den sraith mar a déarfá, is, is scríobhann siad an scéal ach ní scríobhann siad an script más maith leat. So tagann siad aníos leis na scéalta ach ní hiad i gcónaí na daoine céanna a bhíonns ag déanamh an dá rud. Agus an gcaithfidh siad a bheith lonnaithe like, an, ar an Spidéal nó anois go bhfuil. Bhuel, d'athraigh Covid rudaí le bheith fírinneach. Bhíodh an seomra scéil, tharla sé i gcónaí le daoine sa seomra agus sílim i ndáiríre seans go bhfuil sé sin níos fearr mar mhodh oibre ach i mbliana déanadh na seomraí scéil uilig ar Zoom. Agus sílim go bhfuil dearcaí éagsúla ag daoine, sílim go ndéanann sé níos éasca é do dhaoine mar nach gá dhóibh taisteal. Is sa Spidéal a bhíonns na cruinnithe sin go hiondúil mar is ann atá muid lonnaithe ach ach i mbliana tharla siad ar Zoom agus is rud é atá pléite againn agus atá le plé arís, an bhféadfadh daoine theacht ar Zoom agus cuid, tá's a'm an té, tá's a'm ó thaobh na daoine atá i gceannas ar an rannóg scripte go síleann siadsan go bhfuil sé níos fearr go mbeadh na daoine sa seomra ó thaobh brainstorming agus smaointe agus fiú tá sé an-deacair daoine nua a thabhairt isteach mar tá tú ar Zoom. Má tá tú sa seomra is féidir daoine nua a thabhairt isteach agus aithne a chur orthu agus go gcuirfeadh siad aithne ar an tsraith agus ar na agus ar na scéalta. Ach ar Zoom ní bhíonn an deis céanna a'd aithne a chur ar na daoine agus tá an an rapport sin tábhachtach. Tá, tá, cinnte, cinnte. Doireann, ag bogadh ar aghaidh chugatsa, Tá deiseanna eile ann ó thaobh chun tús a chur le do chuid scríbhneoireachta. Yeah, you know, bhí mé ag smaoineamh ansin, like, nuair a thosaigh mé féin amach, like, ba aisteoir mise ach bhí mé ag iarraidh bheith i mo scríbhneoir agus ní raibh a fhios a'm conas tosú amach. Agus is ar scéim TG4 a thosaigh mé amach, bhí scéim údar a bhí ann agus theastaigh uathu go n-athrófá scéal a bhí ann isteach i dráma 20, 22 nóiméad. agus chuir mé isteach ar scéim agus glacadh le mo smaoineamh agus chabhraigh siad liom leis an script agus é a chur chun cinn agus ansin deineadh é. Agus bhí sé sin thar cionn, like gan TG4 ní bheadh mise i mo scríbhneoir anois. Cé go raibh cúrsaí déanta a'm ní raibh aon rud déanta a'm so chabhraigh sé an oiread sin liom. So nuair atá like bhreathnódh mise i gcónaí amach i gcomhair comórtaisí nó ar suíomh TG4 le feiscint céard atá á fhorbairt acu mar fuair mise an-deis like díreach ó bheith ag breathnú ar suíomh ar líne TG4 agus ag féachaint cad tá ag teacht suas. Ach linne so tá mise ag obair le Fíbín agus tá an ollsoláthar ann faoi láthair chun do cúrsaí teilifíse i gcomhair páistí i gcomhair páistí óga agus tá thart ar 15 uair in aghaidh na bliana le déanamh againn dhóibh. Agus bíonn smaointe i gcónaí uainn agus scripteanna uainn. Now, caithfidh mé a rá gur, you know, níl buiséad ollmhór ann agus i gcomhair comhlacht cosúil le Fíbín agus like le rud cosúil leis an ollsoláthar, de ghnáth bíonn sé níos fearr in-house scríbhneoir a bheith acu agus déanaimse é sin ach tá muid ag iarraidh é sin a athrú agus caithfidh níos mó ná clár amháin a bheith ag comhlacht. So it's it's cineál balancing act dúinne na buiséid a fháil like a eagrú ionas go mbeadh muid in ann íoc like na scríbhneoirí a íoc ach like caillfeadh muide daoine like go comhlachtaí eile nó abair go Ros na Rún nó go Fair City toisc go bhfuil tá níos mó airgid i gceist toisc go bhfuil níos mó daoine ag breathnú orthu you know so tá sé it's balancing act ach tá deiseanna ann. Iontach, iontach. Agus ansin, a Mháire, ag dul chugatsa, so tá daoine tar éis a bheith ag scríobh do Ros na Rún agus tá, nó tá siad ag scríobh do chláracha do pháistí agus, agus tá, tá suim acu b'fhéidir script fadscannán a scríobh nó, nó an bhfuil aon deiseanna eile ann do scríbhneoirí, sórt career path sa Ghaeilge má, Tá, tá, cinnte, agus arís mar a dúirt Doireann ansin, I mean tá dul thríd Ros na Rún, tá dhul thríd, tá scéimeanna ar leith againn faoi láthair, tá Cine 4 ar ndóigh, ach bheadh, bheadh ar an scríbhneoir, bheadh orthu roinnt taithí scríbhneoireachta a bheith acu, bheadh b'fhéidir fiú an gearrscannán nó clár faisnéise, bit drámaíochta a bheith scríofa acu nó déanta acu. Ach sílimse, i ndáiríre, nach bhfuil scríbhneoirí ag breathnú ar an pictiúr mór. Tá mise ag déileáil le stair, clárachaí faisnéise staire agus tá mé ag déileáil chomh maith céanna le clárachaí siamsaíochta. Ach bíonn script ag teastáil dóibh sin freisin. Agus ceapaim go ndéanann daoine dearmad, scríbhneoirí go háirithe, bíonn siad ag rá tá siad ag iarraidh dráma a dhéanamh, but is drámaíocht ar fad gach rud, is scéal, tá tú ag iarraidh scéal a inseacht go bhfuil tús, lár agus deireadh leis. Agus sílim go ndéanann tú dearmad go mbíonn scripteanna ag teastáil dóibh sin freisin agus go bhfuil, tá, sílim, opportunities ansin go dhaoine a dhul ag comhlachtaí, scríbhneoirí a dhul ag comhlachtaí agus a rá ok, tá roinnt taithí scríbhneoireachta a'm ach ba mhaith liom b'fhéidir dhul sa réimse seo, ba mhaith liom b'fhéidir dráma fáisnéis a scríobh nó ba mhaith liom, tá mé quirky i dtaobh scríobh deir muid, é a tharghuthú le haghaidh clár siamsaíochta. So ní amháin i gcláracha go pháistí nó drámaíocht amháin ach tá sé sin ann freisin. Ach freisin tá tú, tá tú fiafraí faoi you know an bhfuil áit ann do scríbhneoirí le Gaeilge. Ná déanaigí dearmad ach an oiread ar drámaí stáitse mar sílimse go b'in an áit a bhfoghlaimíonn daoine an ceird ceart. i dtaobh drámaíocht de. You know, go bhfuil tús, lár agus deireadh, go bhfuil cineál Act One, Act Two, Act Three agus b'fhéidir freisin go bhfoghlaimíonn siad cé chaoi le bheith gonta ina gcuid scríbhneoireachta agus rudaí mar sin. Sílim go bhfuil ag oibriú le sobaldhráma an-tábhachtach ar fad mar bíonn struchtúr i gceist, bíonn daoine, bíonn méid áirithe caractéirí i gceist. Ach tá, you know, tá, so tá áit ann go scríbhneoirí le Gaeilge. Níos mó anois ná mar a bhí ariamh. Agus tá, so tá, díreach le rá go bhfuil scéim chomh maith céanna sa Tuaisceart againn leis an ILBF, an Ciste Craoltóireachta Gaeilge, le Áine Walsh agus cé go bhfuil, tá muid ag déanamh cineál Cine 4 eile ach le níos lú airgid. Agus tá muid chomh maith céanna ag forbairt drámaíochta, sraith drámaíochta ansin freisin, in éindí le Pounds Pictures agus Danú mar atá, mar le Siobhán Ní Ghadhra. Ach tá muid freisin ag smaoineamh ar go mb'fhéidir gur cheart dúinn gearrscannán a dhéanamh freisin le daoine a tharraingt isteach arís. Mar gheall. Tá roinnt daoine forbartha againn a d'imigh ó deir muid sobal, ó d'imigh ó drámaíocht do pháistí, do tweenies, do dhéagóirí. Anois tá siad réidh le dhul ag bogadh ar aghaidh ach tá b'fhéidir dearmad déanta againn go gcaithfidh muid tosú arís, go bhfuil, go bhfuil sé ar nós roth, go gcaithfidh muid tosú ón tús arís agus coinneáil orainn ag forbairt agus tá muid ag smaoineamh ar b'fhéidir gearrscannán a fhorbairt freisin. Go maith, go maith. Siobhán, meas tú cé mhéad daoine atá ag obair go lánaimseartha, like bheadh, bheadh ag scríobh i nGaeilge amháin? Ó, ag scríobh in iomláine. Sea, 'cause Níl fhios a'm, you see, ag dul ar ais, sílim go bhfuil obair ann ag scríobh i nGaeilge ach an bhfuil tú in ann slí bheatha a bhaint amach as, sin is dóigh dhomsa is ceist eile é. Ó thaobh scríbhneoirí Ros na Rún, tá cineál Catch 22 iomlán ann go na scríbhneoirí sin agus tá an-mheas go deo a'msa orthub ach teastaíonn siad uaidh Ros na Rún agus dá bhfaigheadh duine acu gig eile chuirfeadh sé go leor brú actually ar an léiriú. So cé go bhfuil tú i gcónaí ag iarraidh go mbogfadh daoine ar aghaidh go dtí rudaí eile, sílim go bhfuil easpa scríbhneoirí ann. Bíonn roinnt daoine a scríobh linne a bhfuil postannaí eile acu agus a dhéananns roinnt scríbhneoireachta mar go bhfaigheann siad deacair é mar nach bhfuil siad ag iarraidh an nine to five a fhágáil más maith leat agus go bhfuil siad in ann slí bheatha a bhaint amach ag scríobh agus sílim agus agus níl fhios a'm cén leigheas é sin i chuile réimse den Ghaeilge sílim ó thaobh a bheith san amharclann agus scríbhneoireacht leabhra agus tá fhios a'm gur ceist í seo atá pléite you know níos minicí ná seo ach sílim go bhfuil, ag dul ar ais ag an pointe a rinne Doireann ó thaobh na gearrscannán, sílim scéal agus údar agus síol, ní raibh aon bhaint a'msa go pearsanta leis na scéimeanna sin ach má bhreathnaíonn tú ar na daoine, Doireann ina measc, a tháinig ar aghaidh ó na cúrsaí, ó na, ó na scéimeanna sin, déanadh thar, déanadh trí nó cheithre cinn agus bhí baint ag an gcomhlacht atá a'inne leis, cé nach raibh aon bhaint a'm féin leis go pearsanta. But tá daoine ann atá théis dhul ar aghaidh sa saol idirnáisiúnta ó thaobh a bheith ag stiúrú agus ag scríobh agus sílim go bhfuil géarghá le rud eicínt mar sin. Deis a thugann, a thuganns deis go dhaoine nua rud a fháil déanta. Mar a dúirt Doireann, is féidir leat cúrsaí a dhéanamh agus rudaí a scríobh ach go dtí go mbeidh an credit sin a'd, tá sé sin ríthábhachtach, sílim, i saol na teilifíse. I Ros na Rún bheadh suas le scór scríbhneoir is dóigh in iomláine a'ainn agus bheadh ceathrar, triúr nó ceathrar eile a bhíonns ag eagarthóireacht scripteanna ach a bhíonns ag scríobh ó am go chéile freisin. Agus tagann daoine isteach agus titeann daoine amach de réir má tá siad gafa ag déanamh rud eicínt eile, b'fhéidir go dtitfeadh siad amach ar feadh bliana agus agus is minic go dtagann siad ar ais arís. So tá sé deacair, ach sílim go mbíonn sé deacair, sílim go bhfuil sé deacair slí bheatha a bhaint amach. Sílim, níl fhios a'm an bhfuil a ndóthain dhá léiriú i saol na teilifíse na scannán trí mheán na Gaeilge le go mbeadh tú in ann luach saothair a bhaint as. Tuigim, tuigim. Yeah, 'cause feictear domsa gur, go mba, dá mba rud é go bhfuil tú ag iarraidh a bheith i do scríbhneoir proifisiúnta, agus is scríbhneoir proifisiúnta mise, like, ní mór duit a bheith ag plé le Béarla freisin agus, you know, cineál. Agus ní dóigh liomsa gur drochrud é sin, mar tá Béarla ag chuile dhuine a bhfuil Gaeilge acu, agus sílim gur iontach an deis an taithí agus fiú aitheantas ó thaobh na teangan agus ó thaobh na hÉireann agus ó thaobh chuile shórt. Like, ní fheicimse mar drochrud é sin an dá thrá a fhreastal, ach go mbeadh daoine le Gaeilge líofa atá, atá, sílim go mbíonn daoine beagán, go mbíonn beagán míthuiscint uaireanta gur féidir siúl isteach agus tosaí scríobh. Tá cúpla duine ann a bhfuil, you know, atá, a bhfuil bua faoi leith acu agus atá in ann just suí síos agus tosaí scríobh ach an chuid is mó de na scríbhneoirí a bhfuil aithne a'msa orthu, tá siad théis go leor ama a chaitheamh ag foghlaim a gceird agus ag, ag, ag foghlaim ó dhaoine eile so sílim go bhfuil sé tábhachtach you know ní tharlaíonn sé sciobthaí, fiú i gcomhthéacs Ros na Rún, bheadh tú ag caint ar tréimhse bliain, bliain go leith go bhfaightheá deis script a scríobh ón ón am go dtosódh tú ag cineál plé linn i ndáiríre ó thaobh a bheith ag foghlaim na ceirde. Agus níor thuig mise, níor thuig mise riamh cé chomh deacair is a bhí sé go dtí go raibh orm féin dhul agus rud eicínt a scríobh. Agus tuigim anois cé chomh, tá sé díreach chomh deacair agus is rud é a chaithfeas tú bheith ag oibriú air an t-am ar fad agus ní thiocfaidh sé díreach an chaoi seo, tá blianta i gceist in amantaí. Agus fiú amháin le gairid bhí mé ar chúrsa John Yorke agus dúirt seisean gur thóg sé blianta air a cheird a fhoghlaim. agus go bhfuil sé deacair agus ní chuile dhuine féidir a dhéanamh. Fiú má tá Gaeilge bhreá agat, níl chuile dhuine in ann scríobh. Tá, yeah, tá an ceart agat, tá an ceart agat. Caithfidh mé a rá, like, ó, bhí tú ag lua do, um, do sheomra, uh, do sheomra scripte, um, Siobhán, like, foghlaimíonn tú an oiread sin agus foghlaimíonn tú do cheird sa seomra sin. Sea. Agus sílim má bhíonn an scéim a raibh Máire Ní Chonláin a lua ansin, tá muid féin agus Pounds Pictures, TG4, BBC agus ILBF ach sin, tá duine mar cineál showrunner ina bhaill sin agus agus fuair muid go leor iarratais agus phioc muid grúpa a bhí thar barr agus tá siad théis cheithre mhí a chaitheamh just ag ag leagan amach struchtúr le haghaidh sraith ach an méid oibre agus fós agus sílim go ndéarfadh siad féin agus déarfadh an té atá ag obair leo, tá go leor, tá go leor foghlamtha acu ach níl muid ach ina thús is dóigh. So tóigeann sé am agus tóigeann sé, sílim na daoine, na daoine cearta, sílim ó thaobh Covid fiú dhom féin go pearsanta go bhfuil an t-uafás cúrsaí curtha ar fáil ag Fís Éireann, ag eagraíochtaí éagsúla, ag Gréasán na Meán agus go raibh siad ar fáil ar líne so ní raibh ort a bheith ag dul soir agus siar le dhul ag freastal orthu agus sílim go bhfuair go leor daoine. luach as sin agus gur maith ann an cineál córais sin freisin. Tá duine, nuair a smaoiníonn tú ar na fad-drámaí a bhí ar TG4 le déanaí, leithéidí Klondike, bhí scríbhneoir, scríobh scríbhneoir proifisiúnta é sin ach ní raibh Gaeilge aige. An nós atá ann cineál aistriúchán a dhéanamh ar scripteanna, Máire, seo ceist duitse, like, an mb'fhearr scríbhneoir le Béarla script, script maith a scríobh agus aistriúchán a dhéanamh air nó an an bhfuil na scríbhneoirí ag teacht ó Ros na Rún, mar shampla, nó ón amharclann chun chun scripteanna atá réidh le tabhairt faoi script? Sa gcás sin, Richie, is dócha go raibh beirt a raibh aithne mhaith acu ar a chéile agus sin agus bhí Dáithí Kane chomh maith céanna mar an stiúrthóir agus mar gheall go ndeachaigh agus tá Gaeilge tá Gaeilge ag Dáithí so mar gheall go ndeachaigh seisean i gcomhar le duine a raibh an-taithí scríbhneoireachta aige, b'fhéidir nach ní raibh Gaeilge aige ach bhí an-taithí scríbhneoireachta, gur fhoghlaim sé ceird na scríbhneoireachta i bhfad níos fearr, Dáithí é féin, agus dá dá bharr sin bhí sé in ann scripteanna eile a scríobh agus bhí sé, chuir sé lena chuid taithí mar, mar stiúrthóir. So ní amháin anois go bhfuil sé mar stiúrthóir, tá sé, is, is féidir leis scríobh chomh maith céanna. So in amantaí bheadh muid ag rá, bhuel ní le haghaidh Cine 4, tá muid ag iarraidh go mbeidh na scripteanna ón tús scríofa i nGaeilge. Mar tá daoine amuigh ansin a bhfuil a ndóthain Gaeilge acu agus a bhfuil a ndóthain taithí scríbhneoireachta acu le dhul ina bhun seo. Ach sa gcás sin le Klondike, bhí muid ag iarraidh, tá 's agat, an dá dhream is fearr a chur le chéile. Agus sílim sa gcás freisin, deir muid fiú le Cine 4, tá's agam go ndeacha, deir muid, mar shampla, Colm Barracks, níl 'fhios a'm an bhfuil sé ansin, ach chuaigh seisean i gcomhar le Mark O'Halloran. Sea. Agus labhair siad le chéile agus níos mó i dtaobh cá raibh an dráma a dhul agus rudaí mar sin, cé go raibh siad ag labhairt i mBéarla le chéile ach sé Colm a scríobh, má thuigeann tú leat mé. So, ar bhealaí, sílim go bhfuil sé tábhachtach má tá tú in ann duine eicínt an-mhaith agus bhfuil an-taithí acu a fháil le bheith b'fhéidir mar do mentor, meantóir ach ní gá go mbeadh siadsan ag scríobh dhuit. Ach le haghaidh Cine 4 tá muid ag rá go gcaithfidh siad seo bheith go hiomlán 3 Ghaeilge. Go maith. Dá bhféadfainnse just labhairt faoi sin, sílimse, aontaímse go hiomlán le Máire agus agus fiú tarlaíonn sé i gcomhthéacs Ros na Rún i dtaobh oiliúint a chur ar fáil. Sílim go gcaithfidh tú na daoine is fearr leis an oiliúint a chur ar fáil, beag beann ar an teanga. You know, cé go bhfuil muid ag scríobh i nGaeilge, má tá leithéidí John Yorke a dhéananns obair linne nó is cuma cé atá i gceist, sásta theacht isteach agus am a chaitheamh lenár scríbhneoirí, tugann muide faoi sin agus sílim, agus sílim i gcomhthéacs saol na Gaeilge, Cine 4 nó aon scéim eile, go gcaithfidh tú, go bhfuil sé níos fearr go, go mbeadh muid ag tabhairt daoine ar aghaidh ar bhealach suntasach agus go mbeadh siad ag foghlaim ó na daoine is fearr atá ar fáil seachas a bheith róbhuartha faoi, faoi teanga na cumarsáide ag an tús, mar déarfá, an fhad is go bhfuil an ábhar dhá léiriú i nGaeilge ach go mbeadh, go mbeadh, mar is, is iontach an deis é sin go mbeadh scríbhneoirí atá ag tosaí amach ag fáil eolas agus comhairle agus meantóireacht ó dhaoine a bhfuil taithí na mblianta acu. Oh, yeah, no, it's an ceart agat. Um, agus uh, just maidir le um, sort bhí mé ag smaoineamh ar Sally Wainwright ceart go leor, uh, n'fheadar an bhfuil aithne agat uirthi ach is, is scríbhneoir í agus thosaigh sí amach in Coronation Street go bhfios dom, b'fhéidir Emmerdale freisin agus, agus, agus freisin um, Sarah Lancaster a bhí mar aisteoir ar Lancashire. Tá sí go hálainn. Tá sí agus uh, cá bhfuil cá bhfuil Sally Wainwright na Gaeilge? You know? Agus fiú in Éirinn, you know? Ní fheicim go bhfuil like, go bhfuil cláracha le scríbhneoir láidir, like, drámaí le scríbhneoir láidir, scríbhneoir mar sórt totem ag an dráma. Derry Girls, yeah, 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 tá an ceart agat, yeah, déanta ag Channel 4. Yeah, but I think ó thaobh, um, like sílimse actually go bhfuil um, buntáiste faoi leith ag aisteoirí ó thaobh a bheith ina scríbhneoirí mar tuigeann siad radharcanna, tuigeann siad dialogue, tuigeann, i mo thaithísa, tuigeann aisteoirí go leor faoin méid atá siad a dhéanamh agus iad ag foghlaim le scríobh, mar déarfá. Ó thaobh Ros na Rún de, tá mé in ann a rá go bhfuil polasaí againne nach dtugann muid cead do na haisteoirí a bheith ag scríobh mar you know chruthódh sé go leor fadhbanna ó thaobh go leor rudaí. So, so, ach is minic gur, go dtáinig daoine a bhíodh ag aisteoireacht agus atá anois imithe ar chúis amháin nó ar chúis eile ar ais agus go raibh siad páirteach sa, sa bpróiseas scríbhneoireachta. Ach um, An cheist atá agamsa, b'fhéidir go bhfuil muid ag díriú an iomarca ar tograí seachas ar scríbhneoirí a fhorbairt. So, you know, an bealach a dhéantar rudaí anseo in Éirinn, ní hamháin i saol na Gaeilge ach in saol an Bhéarla freisin, go gcaithfidh daoine cosúil le Siobhán agus Doireann iarrataisí a chur isteach, tograí, you know, agus má thaitníonn sé sin le Máire nó cibé duine é, tá forbairt déanta ar an togra. Seachas an scríbhneoir agus rá tá tá splanc, tá tá rud éigin faoin scríbhneoir seo, ba chóir dúinn spás a thabhairt don scríbhneoir rud éigin a fhorbairt dúinn. Sin an bealach a dhéanann siad rudaí, abair, sa Danmhairg agus san Iorua go bhfuil go bhfuil sórt scríbhneoir cónaithe ag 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 na stáisiúin teilifíse ansin agus go dtugann go dtugtar deis do scríbhneoirí a guth féin a fhorbairt, you know. Sílim go bhfuil roinnt scéimeanna ag Fís Éireann a bhaineanns le scríbhneoirí gur féidir leo iarratas a dhéanamh ar thograí gan fiú comhlacht léiriúcháin a bheith in éindí leo. Yeah, ach tograí atá ann. Ach is tograí atá i gceist seachas an duine, yeah. Seachas an duine. Ach sílimse, ag caint ar sin, Richie, tá sé den rud atá ag tarlú sa Danmhairg agus san Iorua, is Is cineál teilifís mór millteach iad sin agus tá siad ag obair ón taobh istigh amach. Deir muid TG4, ní, is cineál public service broadcaster muid, ní dhéanann muid aon rud taobh istigh i ndáiríre. Tá muid ag iarraidh a chur amach chuig an earnáil neamhspleách. Ach tá an ceart agat, sílim go, you know, tá áit ann go scríbhneoirí ach ba cheart go mbeadh na scríbhneoirí iad féin a ghoil chuig comhlachtaí. you know, comhlachtaí a cheapann siad a bhfuil cineál báúil le, bhuel, i dtaobh drámaíochta de, ach a cheapann siad a d'fheilfeadh dá gcuid smaointe féin. So deireann muid, you know, ag brath ar na genres difriúla, b'fhéidir go bhfuil na scríbhneoirí atá ag éisteacht linn anocht, or inniu, go bhfuil siad, go bhfuil, go bhfuil cineál genres ar leith gur mhaith leo a dhéanamh. Bhuel, ba cheart dóibhsan mar sin a ghoil ag na comhlachtaí a dhéanann siad sin agus, agus bualadh ar na doirse agus rá goile, tá an-smaoineamh agam don cineál genre sin agus. Ach is ceist airgid atá ann agus, agus cén chaoi a mbaineann tú amach do na scríbhneoirí, tá mé a rá. You know, tá sé fíordheacair, tá aithne agamsa ar go leor leor scríbhneoirí, tá mé sásta é sin a rá agus tá mé an-mhór le cuid acu ach tá sé really deacair acu actually a mbealach a dhéanamh ins an domhan ó thaobh tá suim acu agus paisean acu sa rud atá siad ag iarraidh a dhéanamh ach má tá tú ag iarraidh gasúr a thóigeáil or teach a cheannacht nó rud ar bith de na gnáthrudaí a b'fhéidir na huaillmhianta atá ag chuile dhuine ar bhealach amháin nó ar bhealach eile tá sé fíordheacair you know, a bheith ag maireachtáil ó thogra go togra, go bhfeicfidh tú, ag deireadh an lae gabhann na comhlachtaí léiriúcháin agus lorgóidh siad, lorgóidh siad airgead ó TG4 nó ó Fís Éireann nó ó dhuine eicínt eile le togra, you know, sin an cineál cycle atá i gceist. So níl 'fhios a'm, you know, I mean, cinnte, beidh comhlachtaí ag iarraidh labhairt le scríbhneoirí, ní hé nach bhfuil comhlachtaí ag iarraidh labhairt le scríbhneoirí, dar ndóigh, but ardaíonn sé an cheist chéanna faoi cén chaoi an féidir le scríbhneoir cineál slí beatha a bhaint amach agus iad ag forbairt tograí nó dhá bhforbairt féin mar dhuine. Cineál dating, dating a dhéanamh idir, you know, b'fhéidir dá bhféadfadh gréasán na meán nó dream eicínt sa chaoi sin nó fiú an an Writers Guild anseo, go bhféadfadh siad cineál scríbhneoirí a chur le comhlachtaí agus cineál 5 nóiméad an duine, right, tá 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 smaointe faighte againne atá go hálainn agus tá an-chuid ceird ag baint leo agus like an-chuid oibre curtha isteach agus ba bhreá liom dá mba rud é go raibh muide in ann rud eicínt a dhéanamh leo ach nach bhfuil an spás faoi láthair sa mhargadh nó like níl na craoltóirí ag breathnú dhon rud sin faoi láthair. Agus is dócha, Richie, gurb in í an fhadhb chomh maith. Like, d'fhéadfadh duine eicínt a bheith, abair, ahead of the curve nó niche agus. Like, abair, le TG4 agus fiú le RTÉ, ní féidir leo deiseanna áirithe a thapú toisc go gcaithfidh siad freastal ar an lucht féachana atá acu. Like, ní féidir leo seansanna áirithe a thóigeáil ar fhaitíos like, nach n-oirfeadh sé um, don, don lucht féachana, cé seans mhaith go mbeadh sé thar cionn ar Channel 4 nó ar, yeah. you know, ar, ar BBC 3 ach caithfidh muid a bheith aireach faoi agus briseann sé mo chroí uaireanta, like, caithfidh sé a bheith aireach, caithfidh muid a bheith aireach faoi cé atá ag breathnú agus realistically where things fit. B'fhéidir ó thaobh, sorry, bhí, bhí, bíonn slate, bíonn slate funding forbartha ar fáil ó am go chéile, and I'm just thinking out loud mar a déarfá, ach, you know, dá mbeadh scéim ann, go hiondúil bíonn sé bunaithe fiú ar plean gnó an chomhlachta nó roinnt tograí áirithe, but dá mbeadh scéim slate de chineál éigin as áit éigin, áit a mbeadh sé bunaithe ar an comhlacht plus an, an scríbhneoir, an tallann seo, an, You know, tuigeann muid uilig gan an scríbhneoir ceart, gan na, na daoine cruthaitheacha, níl aon togra agat. Agus dá mbeadh duine eicínt, I don't know Richie cé, cén doras a mbeidh tú ag cnagadh air ag cuartú maoiniú ach, you know, dá mbeadh maoiniú ar fáil a thabharfadh tacaíocht do scríbhneoir i gcomhar le comhlacht léiriúcháin go mbeadh páí bliana i gceist agus go mbeadh siad in ann, I don't know, rud eicínt a bhaint amach ag an deireadh, cúpla togra nó cúpla smaoineamh a fhorbairt. B'fhéidir go mbeadh sé sin suimiúil ach níl aon duine ag déanamh aon rud mar sin faoi láthair. Well actually bhí mé ag labhairt le RTÉ an tseachtain seo caite agus um, uh, Suzanne Kelly atá ag obair sa leis na daoine óga agus tá sise ag iarraidh rud éigin mar sin a fhorbairt i láthair na huaire le Creative Ireland. Like, tá go leor tá a lán Yeah. Tá níos mó airgid ag ag an gComhairle Ealaíon i láthair na huaire agus agus sílim go mbeadh siad oscailte do rudaí nua chun chun ní hamháin tograí a fhorbairt ach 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 scríbhneoirí an chuid like 'cause ar bhealach like dúirt duine amháin liom fadó fadó you know níor thosaigh Bruce Willis le Die Hard you know agus is dócha an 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 pointe a bhí ann ná like you know tá sé caithfidh spás a bheith ann don duine más ceoltóir thú, más cócaire thú, más peileadóir thú, you know, forbairt a dhéanamh ar an gceird. Nó a admháil nach gur sórt go bhfuil tú ar nós ceoltóir, ní rud proifisiúnta atá ann, is cineál rud a bheadh ar an ar an taobh i gcónaí, cineál scil ar leith agus caitheamh aimsire, agus b'fhéidir gurb é sin todhchaí scríbhneoireacht sa Ghaeilge, b'fhéidir sin atá ann, you know. N'fheadar, tá súil agam nach. Aontaímse go hiomlán an ráiteas sin faoi Bruce Willis. Like, na scríbhneoirí móra a chloiseann tú, na, you know, fiú na Sally Rooneys, na daoine seo uilig, like, ní, bhí siad thart ar feadh píosa fada go dtí gur chuala tú caint orthu, mar tógann sé am, like, you know, is beag duine a dhúisíonn maidin amháin a rá, right, seo, you know, I think, b'fhéidir Good Will Hunting, seans, ceann de na scripteanna that broke the mould, mar déarfá go raibh siad óg agus ag tosaí amach agus gurb é an chéad togra é, but seachas sin ní eol dhom go bhfuil go leor acu ann, you know. Mháire, an féidir leat just labhairt linn faoin lucht féachana atá ag TG4? Píosín beag. Just ó thaobh, ó thaobh, ó thaobh drámaí de. Mar... Ó thaobh, yeah, ó thaobh drámaí de, bhuel, an t-aon cineál dráma atá againn faoi láthair ná Ros na Rún. Agus, agus ansin is dream atá níos sine, is idir fir agus mná, os cionn 50, Tá roinnt os cionn 50 agus séard atá uainn agus séard atá muid a chuartú. Ach sin TG4 ina iomláine, tá daoine níos sine ag breathnú ar TG4 agus is dócha go b'in an sin is mó atá ag breathnú ar RTÉ freisin. Mar gheall aon duine faoi 35 tá siad ag déanamh rud eicínt eile ina saol, tá siad ag breathnú ar Netflix, tá siad ag breathnú ar TikTok, tá siad ag breathnú ar rudaí gearr agus is dócha an rud atá ar mhaith linne i TG4 ná go bhfuil muid ag iarraidh, cé, tá muid ag iarraidh an 50 a choinneáil, 50 plus a choinneáil, mar gheall tá siad, tá siad go maith, bíonn siad ann chuile oíche, bíonn siad ag faire orainn go rialta, ach tá muid anois ag iarraidh díriú ar dream níos óige, brón orm faoi sin, tá muid ag iarraidh dream. Tá brón orm. Ag iarraidh dream níos óige. So faoi láthair tá muid ag cuartú faoi 35 le drámaíocht do faoi 35. Ach i ndáiríre má tá muid in ann fiú an. chomh gar go 35, fiú amháin chomh gar go ceathracha, bheadh muid thar a bheith sásta leis sin. Ar ndóigh, is is craoltóir muid do do chuile dhuine, do chuile chineál duine ó óg go sean, so bíonn daoine óga ag breathnú orainn chomh maith céanna, so as in dream óga scoile, bunscoile. So is iad an dream sa lár atá cineál beagáinín in easnamh ach arís tá muid ag forbairt dráma do na tweenies, mar a ghlaonns muid orthu, agus tá muid ag iarraidh forbairt a dhéanamh faoi 35, ach mar a ghlaonns muide faoi 35 ná ndáiríre níos gaire go 35, mar b'fhéidir go bhfanfaidh siad sa mbaile, b'fhéidir go b'in iad na daoine a bheas pósta le morgáiste mór nach féidir leo really dhul amach. go bhfuil páistí óga acu, páistí óga acu so caithfidh siad, ba mhaith leo a bheith entertained san oíche. Go díreach é. So sin é cineál. Yeah, dúirt Alan Esslemont cúpla bliain ó shin, nuair atá tolg agat ansin. Breathnaíonn tú ar an teilifís. Breathnaíonn tú ar an teilifís, you know, go dtí. Agus morgáiste. Morgáiste, yeah. Agus so an bhfuil tú ag rá So an croílucht féachana atá agaibh, cos tá TG agus 4 ann agus cloisimid faoi sin. Ach an croílucht féachana atá tusa ag freastal air i ndáiríre ná daoine os cionn 50. So, no, tá muid ag iarraidh a bheith ag freastal ar chuile dhuine ach sé atá ag tarlú na daoine a thaganns isteach ag breathnú orainn ná daoine atá os cionn 50. An aoisghrúpa, ok. Suimiúil, suimiúil. Agus, yeah, ok, go maith. Just tá ceist anseo ag Síne. Ach arís, tá sé sin deacair, Richie, mar gheall, braitheann sé ar cén genre nó braitheann sé ar cén, you know, más siamsaíocht agus más Hector, bhuel, beidh níos, daoine níos óige ag breathnú air, más. Yeah, tá's agam. So, ach deir muid i dtaobh drámaí de agus faoi láthair an dráma atá againn ná Ros na Rún agus siadsan a bhíonns ag breathnú air agus sin níos mó b'fhéidir an Ó thaobh Ros na Rún, ó thaobh Ros na Rún, tá muid cineál soiléir gurb é croílucht féachana TG4, daoine a labhranns, muintir na Gaeltachta agus daoine a labhranns Gaeilge go laethúil, an lucht féachana atá uainne. Agus cé go mbíonn, tá muid ag fáil go leor clúdach faoi scéalta atá ann faoi, you know, bulaíocht i scoileanna agus stuff ar líne faoi láthair agus mar sin de, Ach a dhuine, I suppose, ní hé nach bhfuil muid ag scríobh scéalta go dream níos óige ach táimid ag iarraidh a bheith cinnte go gcoinneoidh muid an dream os cionn 50 atá dílis dhuinn leis na blianta, mar sin iad an lucht is mó a bhíonns ag breathnú go rialta orainn. Ach, you know, tá na meáin sóisialta suimiúil le cúpla bliain, tá i bhfad níos mó ag tarlú agus is cuimhneach liom blianta fada ó shoin gur deineadh cineál spin-off go dhaoine óga go Ros na Rún ar líne. And really, ní raibh baint ar bith a'msa leis, but it was kind of before its time. Bhí sé ag díriú ar na déagóirí i Ros na Rún agus ag leanacht na scéalta ar líne ach, ach sílim, seans go n-oibreodh rud mar sin anois. Sílim, you know, go bhfuil bealach iomlán éagsúil, tá ceathrar páistí a'msa is tá an duine is sine sa meánscoil ach tá meon iomlán éagsúil ag daoine óga. An chaoi a bhreathnaíonn siad ar aon rud, you know, níl aon suim acu fanacht go dtí an chéad chlár eile an tseachtain seo chugainn, you know, it's instant, tá siad ar líne, bíonn siad ar na scáileáin seasta, níl siad ag iarraidh fanacht ar thada agus tá siad ag iarraidh a bheith ag caint leis na cairde. So sílim, sílim go bhfuil sé dúshlánach go aon chraoltóir, an, an aois, like ó 15 go 35, sin réimse mór leathan daoine atá ag gach cineál stáid agus sílim dá bhfaighfeá fiú cuid acu go mbeadh tú ag déanamh thar cionn, is cuma cé thú féin. Agus gheofann muid é sin anois, deir muid, ar YouTube TG4 agus ar, gheofann muid ar Molscéal agus tá go leor cineál, tá go leor apps againn so bíonn muid ag iarraidh a bheith ag díriú an bealach sin cineál ar líne seachas go líneach. Tuigim, tuigim, tuigim. Daoine níos óige a tharraingt isteach. Tá ceist agam agus seo rud atá cloiste agam, you know, ní go hoifigiúil ach um, deirtear gur nach bhfuil TG4 i ndáiríre ag lorg scéalta faoi i nGaeilge nach bhfuil suite in áiteanna go bhfuil sé réalaíoch go bhfuil an Ghaeilge labhartha má tá sé. No, sé atá uainn ná scéal láidir Sea. le Gaeilge ach go mbeadh sé réalaíoch go mbeadh go mbeadh sé trí Ghaeilge. Ach d'fhéadfadh sé sin a bheith ag tarlú, deir muid, amuigh i mBoston, amuigh i Meiriceá, nó d'fhéadfadh sé a bheith ag tarlú aon áit. D'fhéadfadh sé a bheith ag tarlú thuas sa spás, má tá beirt nó triúr a labhranns Gaeilge le chéile. Yeah, yeah, tuigim duit. Dtuigeann tú cad tá i gceist agam? So ní go, níl muid, níl muid, ní déarfainn go, níl muid dúnta isteach. Ar bhealaí tá muid an-oscailte cá mbeadh an Ghaeilge, an Ghaeilge. Ach mar shampla, rinne muid 7 na blianta siar agus bhí sé lonnaithe thuas i mBéal Feirste. Agus ar bhealaí an chéad sraith go rinne muid go 7, bhí chuile dhuine ag labhairt Gaeilge, chuile dhuine, fiú an PSNI, fiú an muintir taxis is rudaí, agus ní raibh sé sin réalaíoch i ndáiríre. So sé atá i gceist againn go go raibh muid ag iarraidh go mbeadh sé chomh nádúrtha agus is féidir. Ceart go leor. Mar sin, cé go raibh na gasúir iad féin ag labhairt Gaeilge le chéile, Bhí amantaí ann go mb'fhéidir go labhair siad leis an taxi, an tiománaí taxi nó leis na Gardaí i mBéarla. So bhí muid ag iarraidh go mbeadh sé réalaíoch. Réalaíoch, ok. Ach is féidir leis a bheith in aon áit, an áit, an áit go bhfuil beirt atá in ann Gaeilge a labhairt, is féidir leis a bheith áit ar bith. Ok. Yeah, no, tuigim duit. Bhí mise á phlé seo le scríbhneoir cúpla mí ó shin, gach seans go bhfuil sí linn inniu, faoi an comhthéacs nach gá gur sa nGaeltacht a bheadh sé ach an oiread. Casann daoine ar a chéile i gcomhthéacsanna éagsúla agus braitheann sé cén teanga a labhrann tú i dtosach leis an duine sin. Agus is cuimhneach liomsa blianta fada ó shin cuireadh ar an gCeathrú Rua mé ag foghlaim Gaeilge as UCG agus roinn mé seomra le cailín álainn as siar in aice leis an gClochán agus thug mise Siobhán uirthi i gcónaí ach Is Joan a bhí uirthi ina gnáthshaol agus chas mé léi blianta ina dhiaidh sin agus bhí mé ag rá, 'Ó, Siobhán' agus dúirt sí, 'Oh God, níor thug aon duine sin ormsa le 20 bliain'. Agus is Gaeilge a labhair muid, roinn muid seomra ar feadh 3 seachtainí ach em you know sílim gur féidir le daoine atá i gcathair nó in Boston nó i bpríosún nó ar bith cén áit Gaeilge a labhairt más mar má labhair siad Gaeilge má chas siad ar a chéile ag Gaelscoil nó ag Coláiste Samhraidh nó ag Is cuma, ach más Gaeilge an chéad comhthéacs a bhí idir beirt daoine, sílim go bhfuil sé réalaíoch ansin go leanfadh an comhrá an saol uilig, go b'in, you know, tá cairde a'msa a bhí ag an scoil liom agus labhraím Béarla leo, níl 'fhios a'm cén fáth, tá Gaeilge a'inn uilig, agus tá cairde eile liom a chas liom ag an scoil agus is Gaeilge a labhraím leo, agus arís, níl 'fhios a'msa ach an teanga a chleacht muid ón tús, is dóigh, níl 'fhios a'm. Ok, an-mhaith. Agus bíonn, thug mé, tabharfaidh mé sampla eile freisin, agus seo é, not go bhfuil sé réalaíoch, agus sin an chaoi a bhíonn sé. Beidh tú b'fhéidir ag siúl le do chara ag labhairt i nGaeilge, rachaidh tú isteach i siopa agus labharfaidh tú i mBéarla leis an siopadóir. Nó, you know, fiú leis an bronntanas anois, bhí 3 theanga ann, bhí Gaeilge, bhí Béarla agus bhí Ceapaim Polish, Polainnis a bhí ann, sílim, nó Estonian sa deireadh, níl 'fhios a'm, bhí ceann de na teangachaí sin. Ach go mbeadh sé réalaíoch, sin an méid atá uainn. Ceart go leor. Agus céard faoi cláracha a dhíol thar lear, like Siobhán, agus tá's agam go bhfuil Fíbín an-mhaith, díolann, tá sí tar éis, is eolaí mé a dhíol thar lear. An bhfuil, an bhfuil súil agatsa, Siobhán, agus ag Doireann, like, ar an margadh idirnáisiúnta? Like, gur, gur, like, tá deiseanna ann, caithfidh go bhfuil deiseanna ann drámaí iontacha a dhéanamh i nGaeilge agus iad a dhíol thar lear agus tá cleachtadh ag daoine cláracha le fotheidil, bheith breathnú ar chláracha le fotheidil agus go mbeadh sibh go léir i bhur milliúnaí, you know, tar éis dhíol le HBO Max nó go mbeidh. Sílimse go bhfuil an lucht féachana i bhfad níos oscailte anois agus caithfidh mé a admháil, fiú mé féin 10 mbliana ó shin, dá mbeadh m'fhear céile ag cur ar scannán le fotheidil bheinnse, oh really? You know, tá sé chomh deacair a léamh Dé hAoine. But sílim, cinnte, tá mise níos oscailte agus tá an domhan mór. Sílim an áit a bhfuil an deacracht leis sin ná an togra a maoiniú sa chéad áit. So, b'fhéidir go mbeidh tú in ann é a dhéanamh agus a dhíol ach caithfidh tú maoiniú a fháil. So sílim go mbeidh sé i bhfad níos deacra a dhul go go Sasana, we'll say, agus comhléiritheoir a fháil agus díolachán a fháil nó, you know, an múnla comhléiriúcháin sin. Sílim go bhfuil sé an-deacair. Tá an Ghearmáin níos oscailte mar déanann siad go leor dubáil ar aon nós so is cuma leo siúd cén bunteanga atá ann ach braitheann sé cá bhfuil tú ag dul. Ach sílim má tá tú ag brath ar maoiniú chun é a dhéanamh ó Éirinn, Fís Éireann, Section 481, TG4 le haghaidh tograí Gaeilge go bunúsach agus fiú Fís Éireann níl aon scéim faoi leith taobh amuigh de Cine 4. So bíonn sé dúshlánach an t-airgead sin a fháil agus sin ceist eile ar bhfiú ar cheart go mbeadh maoiniú faoi leith curtha ar leataobh but ní thosóidh mé an comhrá sin anois. But you know sin ceist go eagraíocht náisiúnta. Um, ach dá mbeadh tú dhá dhéanamh sin, dá mbeadh an scéal céanna a'd agus tú dhá léiriú i mBéarla, sílim go mbeadh seans a'd airgead eile a fháil chun é a léiriú sa chéad áit ó áiteanna eile agus sílim go b'in dúshlán atá ann. Sílim nuair atá sé déanta, I mean, déanadh Klondike agus nuair a bhí sé déanta dhíol sé go Netflix but ní dóigh liom go gceannódh Netflix agus ní ag caitheamh anuas ar Klondike atá mé chor ar bith ach tá mé ag rá sílim go bhfuil sé níos éasca comhléiritheoirí maoinithe a fháil i saol an Bhéarla, faraor, ach nuair agus ansin caithfidh tú breathnú ar do thogra agus ar do bhuiséad. Níl ach, tá tú srianta ó thaobh na, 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 an áit atá tú in ann dhul chun maoiniú a fháil i saol na Gaeilge, go bunúsach TG4 agus Fís Éireann agus ó thuaidh ILBF dar ndóigh. Agus ó thuaidh agus freisin an BAI. Agus an BAI. Agus an BAI atá iontach ar fad, marach iad ar bhealaí. Ó cinnte, yeah. Thar a bheith cabhrach. BAI tábhachtach. Ach ó thaobh, dá mbeadh tú ag iarraidh sraith, you know, sraith mór drámaíochta, sraith le buiséad mar gnáthbhuiséad idirnáisiúnta drámaíochta, milliún, milliún go leith in aghaidh na, in aghaidh an ep, you know, ní bheadh tú in ann é sin a mhaoiniú as Éirinn ann féin agus sílim go bhfuil sé níos deacra an comhléiritheoir a fháil má tá sé á dhéanamh i mionteanga ar bith, ní amháin Gaeilge. So ar chóir brú a chur ar Fís Éireann chun chun cineál go mbeadh spend ar leith acu ar thograí Gaeilge? You know, tá tá siad ag forbairt eh, an teilifís. Yeah, agus tá siad ag tabhairt cúnamh, tá siad ag cur airgead isteach le le Cine 4. So tá an BAI, Fís Éireann agus muid féin. agus Section 481, sin Cine 4. Ach go pearsanta, sílimse, ó thaobh Fís Éireann, is eagraíocht náisiúnta iad agus tá remit acu ó thaobh na Gaeilge de agus sílimse dá mbeadh roinnt airgead faoi leith i dtaobh léiriú agus forbairt tograí i nGaeilge, ní amháin go TG4 mar shampla, go chraoltóirí eile, go, you know, ach sílim you know, nó dá bhféadfaí, ní dóigh liom gur drochrud, sílim gur bhfiú cuimhniú air nó breathnú air ar aon nós. Yeah, yeah, yeah. Cos sin rud gur féidir linn a dhéanamh, you know. Hmm. Um, sin like, bhí cúpla smaointe tar éis teacht faoi mar a dúirt Máire, you know, cineál matchmaking a dhéanamh, cleamhnas a dhéanamh idir yeah. scríbhneoirí agus is maith liom é sin, tá sin déanta agam le comhlachtaí Béarla, like, like, a oibríonn i mBéarla, you know. Um, so cén fáth nach, nach mbeadh a leithéid. Agus freisin brú a chur ar, ar Fís Éireann, you know, um, tuilleadh a dhéanamh don Ghaeilge agus RTÉ freisin, tá a fhios agam go bhfuil Máire anseo ó TG4 ach ach like bhí mé ag labhairt le RTÉ an tseachtain seo caite agus dúirt d'iarr mé uirthi an bhfuil suim aici cláracha Gaeilge a dhéanamh do pháistí agus dúirt sí go bhfuil. Um, uh, so mothaím féin go go ndéanann RTÉ dearmad ar an Ghaeilge in, in amantaí mar go bhfuil TG4 ann agus síleann siad oh yeah, tá an bosca sin. Bhuel, tá sé sa mbunreacht acu ba cheart dóibh 10% nó níos mó dá gcuid cláracha a bheith 3 Ghaeilge. Tá dualgas ar RTÉ agus Tá dualgas, yeah. bhfuil sé dhá chomhlíonadh. Ach b'fhéidir go bhfuil deis ansin freisin dá mbeadh cineál feachtas iomlán ann, dá mbeadh níos mó maoiniú ar fáil, maoiniú faoi leith le haghaidh cláracha i nGaeilge ó ó Fís Éireann mar shampla nó is cuma cé as, ansin b'fhéidir go go dtabharfadh sé sin deis níos fearr go scríbhneoirí agus go léiritheoirí tograí a dhéanamh 3 Ghaeilge, is cuma cá bhfuil siad ag dul mar déarfá. Agus ní amháin do pháistí, ní amháin do dhaoine óga, ach don phobal iomlán. Sea, go díreach glan, go díreach glan. Tá ceist anseo, tá an mbeidh béim curtha ar scríbhneoirí nua Gaeilge sa Talent Development Academy atá faoi réim ag Galway Film Centre. Níl a fhios ach ba chóir brú a chur oraibh, ba chóir go mbeadh aon airgead atá ag teacht ón stáit ag dul ag ag forbairt na Gaeilge chomh maith le leis an mBéarla, you know, is dócha. Agus déanann daoine dearmad air sin in amantaí, you know, tá cuireann siad cúrsaí ar fáil i mBéarla amháin, you know. Um, um, Freisin, like, ag just ag filleadh ar deiseanna do scríbhneoirí, um, luaigh tú féin, uh, Máire, an a bheith ag scríobh don amharclann agus mm. agus freisin sílim go bhfuil sé tábhachtach do scríbhneoirí a bheith ag scríobh agus tá deiseanna ann leabhar a scríobh. Um, Tá mé féin tar éis cúpla leabhar a scríobh agus is deis iontach é do cheird a chleachtadh agus carachtair a fhorbairt agus scéal a fhorbairt. An mbeadh suim agaibh agus you know níos mó a dhéanamh le leabhar? Like tá go leor leabhar scríofa i nGaeilge agus agus you know iad a aistriú go dtí an scáileán. Bhuel, go dtí seo, an t-aon cheann amháin, tá péire, bhuel, tá 3 cinn as Cine 4 a raibh bunaithe, bunaithe ar scéalta, úrscéalta Éireannach. Yeah, ceann le Claire Keegan, ceann le Ryan, cad é an chéad ainm atá air? Something Ryan. Déanaim dearmad ar a chéad ainm. Thomas Ryan? Thomas Ryan? No, is as Tiobraid Árann é. Ok. Iontach, scríbhneoir iontach, ach scríbhneoir i mBéarla. Ach tá sé bunaithe, agus ansin Finky, bhí sé sin bunaithe cineál ar deoraíocht. Finky bunaithe ar deoraíocht. No what? So, you know, bíonn muid ach níor, níor tháinig aon cheann aníos fós. Is dócha go bhféadfá a rá go raibh Cré na Cille déanta ag Rosg go, go b'in ceann a déanadh agus a bhí iontach ar fad. Sea. So, so braitheann sé, i ndáiríre, braitheann sé ar an, cur chuige agus braitheann sé freisin cén fáth agus cad é an scéal agus, ach bheadh muid oscailte ar ndóigh. Ó thaobh TG4 de, Máire, an gceapann tú go mbíonn sé níos éasca agaibhse an scéal a fheiceáil má tá sé bunaithe ar IP eile, má thuigeann tú leat? Má tá sé bunaithe ar, no, no, ok. No, no, bheadh mise. Bhfuil mise. Bhfuil an gremlin. Oh, okay, sorry. Bhfuil mise ag déanamh gleo? Hang on, tá mé féin a muteáil, meas tú? No, is, is cuma i ndáiríre. Ní raibh fhios agamsa na daoine seo, ní raibh fhios a'm cé hiad féin, níor léigh mé aon cheann de na scéalta go dtí gur tháinig an smaoineamh isteach agus bhí sé, bhí an smaoineamh léite agam is gach rud ach Dúirt mé, Ó, caithfidh mé a dhul go bhfeicfidh mé cé chomh gar is atá an scéal. Ach ba chuma i ndáiríre. Ach is, is, arís, is Éireannaigh, scríbhneoirí Éireannaigh a bhí ann. Ach ní, is, ní, níl muid ag rá téigh ag breathnú ar scríbhneoirí nó rud eicínt a bhí scríofa cheana. B'fhearr linn i ndáiríre go dtiocfadh sé ón scríbhneoir féin gur rud eicínt nua as an bpíosa. Mar gheall, ar ndóigh, bíonn ort airgead breise a íoc don scríbhneoir, an chéad scríbhneoir. Yeah, yeah, tuigim, tuigim, tuigim. Tá ceist, má tá aon cheist ag aon duine, cuir iad sa chaint ach tá, mar níor ceist deiridh uaimse ná ba mhaith liom like Mháire agus Siobhán agus agus Doireann, an bhfuil aon rud feicthe agaibh le déanaí ar Netflix nó cibé áit, sraith teilifíse agus a cheap sibh ah, tá sé, bhí sé sin an-mhaith agus d'fhéadfaimis é sin a dhéanamh i nGaeilge. Now níl mé ag rá go mbeadh sé déanta i nGaeilge, but like go mbeadh, it's like ah yeah, like cos in amantaí ag dul ar ais go Sally Wainwright, breathnaím ar like roinnt dá stuff agus sílim, Jesus, d'fhéadfá in áit Sheffield, d'fhéadfadh sé a bheith i gConamara, you know, saghas, an saghas scéal sin. An bhfuil aon rud, tá mise, tá mise ag cur ar an spota sibh. Labhair mise leat faoi seo cheana, um, like, ó thaobh na uh, cláracha do pháistí de. Um, mm -hmm. an, an rud Bear Grylls ar Netflix leis an Choose Your Own Adventure air. Like, fiú i gcomhair múineadh na Gaeilge, bheadh sé sin thar cionn. Like, is céard a ghlaofá air? Tum-teilifís, like you're totally in it agus bíonn tú in ann na rogha a dhéanamh agus bheadh tú in ann eh, an oiread sin Gaeilge a mhúineadh do pháistí toisc go bhfuil siad in ann rogha a dhéanamh agus foghlaim ón rogha. Ach ag an, mm -hmm. ag an am céanna ní gá gur ag múineadh atá tú toisc go bhfuil sé it's entertaining, tá sé thar cionn, you know? Is breá liom é. Is, is breá liom um, na rudaí sin ar ar agus fiú le Boss Baby agus na cartúin go bhfuil tú in ann na deiseanna a a roghnú dos na carachtair agus is rud nach féidir linn a dhéanamh ar linear television ach um, is breá liom é agus don teanga ba bhreá liom é a fheiscint, do you know, go mbeadh. Go mbeadh a leithéidí sin leis an teicneolaíocht sin i nGaeilge, á, bheadh sin thar cionn. Tá ceist ansin sa Q&A, Richie, seachas ar an chat, just ó Ciarán Ó Conaola, ó thaobh Fís Éireann, níl aon urlabhraí Gaeilge acu ar an gcroífhoireann, an bhfuil? Ní eol dhomsa go bhfuil, but níl fhios a'm ó thaobh Fís Éireann. Ní dóigh liom go bhfuil. No. Just ó thaobh, I mean, go dtí go ndúirt tú agus rud a d'oibreodh in Éirinn, bhí mé ag cuimhniú an, déanaimse cineál binging ar an deireadh seachtaine agus an deireadh na seachtaine seo caite bhreathnaigh mé ar sraith darbh ainm Serpent. Is bunaithe ar fíorscéal but is faoi serial killer é so níl fhios a'm an bhfuil muid ag iarraidh go dtarlódh sé in iarthar na hÉireann nó in Éirinn ach bhí sé an-suimiúil mar tá sé, 8 páirt atá ann, bhí sé ar Sky, agus tá sé bunaithe ar an fear seo as an Fhrainc, téann sé thar go leor leor tíortha agus bhí sé é féin agus an girlfriend ag marú backpackers in Thailand ar feadh na mblianta, níl fhios cé mhéad a rinne sé, bhí sé just ag goid airgead uathu. Agus bhreathnaigh muid ar an chéad chlár is bhí mise ag rá, oh God, tá sé seo really mall. And sílim go bhfuil an oiread cleachtadh agam anois ar chlárachaí áit a bhfuil casadh agus casadh agus casadh agus tá tú i gcónaí ag iarraidh. Ach de réir a chéile, you know, agus is, is real character study a bhí ann faoin fear seo, just gealt amach is amach agus chaith sé 30 bliain ar an bhealach seo agus bhí tú ag leanacht an, you know, bhí, bhí, is cat and mouse a bhí ann, bhí seisean agus an girlfriend dhá dhéanamh agus bhí duine a bhí san embassy, cheap sé go raibh rud éigin ag tarlú agus ag iarraidh breith air. So chuaigh sé thar tréimhse ceathracha bliain, bunaithe ar fíorscéal ach bhí sé just déanta, De réir a chéile bhí tú súite isteach agus ní raibh fhios a'd really céard a bhí ag dul ag tarlú agus just bhí tú ag iarraidh dhul amach le fáil amach. So bhí sé just thar barr mar shraith má tá aon duine ag cuartú aon moladh don deireadh seachtaine. Agus bhí mise, bhreathnaigh mise ar dhá rud nó trí shraith le gairid. Faoi láthair tá mé ag breathnú ar Behind Her Eyes, tá Hewson. Eve Hewson, yeah. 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 Is breá liom é. Agus Murder in, Murders on White Farm agus arís baineann sé sin le éad agus saint agus you know má. Tá muidinne ag breathnú air sin i láthair na huaire. Yeah, so é sin agus Fleabag b'fhéidir don faoi 35 nó na ceathrachaidí mná. Cheap mé, you know, bhris sé an ceathrú balla. Choinnigh sí ag caint le, leis, you know, díreach go ceamara. Agus is sise a scríobh, aisteoir í, sise an príomh-aisteoir agus sise a scríobh é sin. So arís. Agus oibríonn sí go hiontach le, le greann. Yeah, le greann go mór, yeah. So. Mar an bhfaca sibh It's a Sin, bhí sé sin thar cionn ar fad, like d'fhéadfadh sé a bheith i teanga ar bith, bhí sé go hálainn. Oh, it's a sin, yeah, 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 yeah. Yeah, ach sílim má tá tú in ann scéal a inseacht, you know, má dheireann mise, má thagann tusa chugamsa Richie, tá scéal iontach agam agus má dheirimse cad faoi, má dheireann tú faoi éad nó saint nó rud eicínt mothúchán, cad iad na mothúcháin atá ann, tá sé an-éasca ansin é a dhíol. Ok, tuigim, tuigim, tuigim. An-mhaith. Bhuel, táimid ag rith as am, má tá aon rud le rá agaibh, fáilte romhaibh, ach just mar cineál suimiú suas ar an méid atá ráite. Siobhán, an mbeidh aon chúrsa ar fáil, an bhfuil aon chúrsa ar na mallaibh? Tá cúrsa á reachtáil i mí Márta ach ní dóigh liom go bhfuil aon áit fágtha air ach gheobhaidh mé amach faoi agus coinnigh súil ar leathanach Facebook Ros na Rún, bíonn sé fógraí ansin so Má tá suim ag aon duine, nó is féidir glaoch ar an oifig 091 55 8 4 0 0 agus do chuid sonraí a fhágáil agus tiocfaidh duine eicínt ar ais chugat má tá suim a'd breathnú ar an cúrsa. Sílim go bhfuil an gach áit tógtha ar an leagan sin but beidh, you know, dá mbeadh suim ann is féidir linn é a reachtáil arís i dtreo deireadh na bliana nó rud eicínt. Just braitheann sé ar am an té atá ag cur an cúrsa ar fáil i ndáiríre. Ok, agus a Mháire, an bhfuil aon scéimeanna ar na mallaibh agaibhse? Níl faoi láthair, níl faoi láthair ach coinnigh súil amach ar tg4.ie, bíonn rudaí ag tíocht aníos an t-am ar fad, an oiread babhtaí, tá mé bodhraithe leis an méid babhtaí atá againn faoi láthair, ag iarraidh an airneán a choinneáil ag imeacht. So tá muid i lár BAI agus ILBF faoi láthair ach agus tá 's a'm b'fhéidir go bhfuil scríbhneoirí ansin ag éisteacht is dócha ag iarraidh fháil amach cén uair a bheas eolas agaibh faoi Cine 4 agus faoi an faoi 35. Go luath tá súil a'm, díreach go raibh muid chomh graitheach, bhí Fís Éireann chomh graitheach chomh maith céanna agus tá an-bhrón orm. go bhfuil muid chomh mall ag tíocht ar ais agaibh ach tá súil againn you know roimh deireadh mí Márta go mbeidh cinneadh. Iontach ar fad. Agus Doireann, bhfuil aon. Bhuel, bhí mé díreach chun a rá, like, cibé cén a thaganns amach as an gcúrsa, as an, um, leis an togra i gcomhair uh, faoi, faoi 35, seans go mbeidh deiseanna ag scríbhneoirí foghlaim ó na comhlachtaí atá ag forbairt um, na drámaí sin agus beidh deis iontach ann. Like, I know dá mba rud é go bhfuair Fíbín é, like, bheadh muid lán sásta cúpla scríbhneoir a thabhairt linn ar an turas, you know, agus I'm sure má tá Siobhán ann freisin, you know, go ndéanfadh muid uilig é sin. Ní dhéarfainn go, ní dhéarfainn go gcasfadh eh, comhlacht ar bith éinne, well, obviously dá mba rud é gur chuir an iomarca isteach air, but like, you know, duine nó dhó ón dturas, mar bíonn scríbhneoirí uainn, like, agus bíonn an, bíonn an an bua agus an talent agus gach rud a thógann scríbhneoir nua leo uainn, you know? Iontach, iontach. Agus go n-éirí le gach duine just coinnigh oraibh ag cleachtadh. Yeah, coinnigh ag scríobh. Coinnigh ag scríobh, yeah. Agus sin rud faoi i dtaobh scríbhneoirí de, Caithfidh scríbhneoirí bheith chomh resilient mar bíonn fir i gcónaí ag rá leo no, no, no agus athraigh seo is athraigh siúd. So tá siad iontach ar bhealaí, you know, caithfidh mé a rá. You know, agus coinnigh leis. Go raibh míle maith agaibh. Ok, well, fágfaidh mé, fágfaidh muid slán agus ligfidh mé do gach duine dul agus gin and tonic a ól. Um, agus bíodh deireadh seachtaine deas ag gach éinne. Go raibh maith agat. Go n-éirí le gach éinne. Go n-éirí libh. Slán.